délivrance aux captifs. Donk ladelivrans, li form parti de lonksion de Die, li form parti de lavolonte de Die. Die, li enn Die de delivrans. Kapav dir enn gran amen? Dir li a haute voix ansam avek mwa, Dieu est un Dieu de délivrance. Amen. Dan le liv de Korintien, li dir koumsa, kot Lespri de Die, li ete, ena laliberte. Donk, kot Lespri de Die, li prezan, ena ladelivrans. Dir ansam avek mwa, le Saint-Esprit, c'est l'esprit de la délivrance. Très bien. Delivrans, li form parti de to lavi. Me delivrans pa pou amenn twa a to destine. Delivrans inn delivre twa de bann kiksoz ki gard twa kaptif, me to bizin enn lot de pou to resi ariv a to destine, e lot de ki to bizin pou ariv a to destine apel disiplinn. Boukou rod benediksion pe dakor avek brizman. Li etonn mwa, boukou kretien, nou sant enn zoli sante. Nou dan enn moman ladorasion. Nou met nou debout ansam, frer e ser. Nou dan set moman de ladorasion, Lesintespri pe mouvwar, saba, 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 saba. Apre nou sant, nou sant ansam. Tu es le potier, je suis l'argile. Apre, mo pa tann twa. Dir enn tipe pli for. Eskiz mwa, mo enn tipe sourd. Pardon? Tann sa la, hein? Brise-moi, façonne-moi, oui, c'est mon désir, menteur. Mo pe koz, pourtan mo pe koz pou nou la, frer e ser, hein? Lorske nou dir, "Brise-moi et façonne-moi", nou pa pe mean seki nou pe dir, me pa kapav atenn le destine de nou lavi tan pena briz. E le mo pou brizman dan laparol de Die ve dir disiplinn. Lorske Die li delivre twa, so prosin pa, so deziem pa ver twa, se ladisiplinn. Dir ansam avek mwa, Die enn Die de delivrans, Die enn Die de disiplinn. Pou seki la pou lapremier fwa, larezon ki fer boukou dimoun pa vinn asiz devan, se parski parfwa zot begne. Alor, akoz sa, bann la pa vinn asiz devan. Gloire à Dieu. Ekrir sa, silvouple. Bien inportan sa, frer e ser. Die pe fer enn faz dan mo lavi, dan nou lavi. Die pe fer enn faz dan nou legliz, dan set legliz. Die, li dir, li pou batir so legliz. Me ou bizin konpran kelke soz, frer e ser. Le parfin de bonne odeur, li pa kapav sorti tan ki to pa briz li. Lorske set fam, li rant dan le lie kot Zezi Kris pe asize, cet homme, Jésus-Christ, le Fils de Dieu, le Fils de l'homme, a été invité dans la maison d'un pharisien, dans la maison d'un collecteur d'impôts, dans la maison de bann peser. Lorske li pe asize, set fam vini e Labib dir nou koumsa, li briz sa parfin la pou ki sa loder la kapav, sa parfin la kapav repand. Pa kapav ena enn bon parfin si pena, si to ankor gard bouson. Deziem, mo kapav poz ou enn kestion, silvouple? Premie mirak de Zezi Kris, se kwa? Fer delo vinn divin, dakor? Me nou konpran literalman, natirelman, pa kapav ena divin si pa kraz rezin. Ou pe aprann ki mo pe dir la? Les nou konprann lot kiksoz. Pa kapav ena delwil si ou pa kraz le frwi ki apel zoliv. Lwil di Sintespri, lonksion de Die, li fer referans a lwil oliv, e nou pa kapav gagn lwil zoliv tan ki nou briz lezoliv. Dan le zardin de Getsemane, le mo pou Getsemane ve dir le lie de brizman. Le pain de la vie. Qui est le pain de la vie, s'il vous plaît? Jésus est le pain de la vie. Lorske li vinn lor later, li enn benediksion pou nou. Me selman pou ki li resi amenn nou a nou destine, ce pain doit être brisé sur la croix du Calvaire. Amen. Li inportan ki nou konpran Ki pou nou atenn nou destine, nou bizin ena disiplinn. Ena boukou dimoun dan lopital akoz mankman de disiplinn. Ena boukou dimoun an det akoz mankman de disiplinn. Ena boukou dimoun dan problem akoz mankman de disiplinn. Ena boukou dimoun dan prizon akoz mankman de disiplinn. Me toi et moi, nous sommes la maison de Dieu. Lespri de Die inn dir nou koumsa, ale dan lemond antie e al fer bann dimoun vinn bann disip. Donc, les gens doivent être disciplinés. Zot pe aprann kiksoz? Donn mwa de pasaz lor gran ekran, silvouple. Mo le liv de Ezayi, sapit 64, verse 8. Ezayi 64, verse 8, epi Zeremi, sapit 18, verse 1 a 6. Zeremi, sapit 18, verse 1 a 6. Cependant, ô l'Éternel, tu es notre Père, nous sommes quoi ? Nous sommes l'argile. C'est toi qui nous as formés. Nous sommes tous l'ouvrage de tes mains. Ena boukou parmi nou, avan ki li terminn avek nou, nou fini toutswit. Mo rapel lontan, lorske mo ti pe zwe foutbol, frer e ser, mo ti ena enn masseuse, elle est là aujourd'hui dans cette église, elle s'assoit à l'arrière, c'est ma maman. Kan mo gagn douler, kourbatir lor lekor, lazam fer mal, lipie fer mal, pi kouma li pi, li bizin atrap sa lipie la. Li mas mo lipie, dakor, li pran Dermazen. Kisannla rapel? Korek la, frer e ser? Tre bien. Ou pa rapel, parski ou pa ti dan mo lakaz. Me li fer sa, dakor? Enn zour, ler mo pe zwe foutbol o nivo enn tipe semi-profesionel, kouma nou dir sa an Angleter, tre semi-profesionel. Ler mo blese, bann la dir mwa koumsa, al get fizio. Bann la pou mas twa. Mo pe krwar lame mo mama sa. Ler gete, se enn boug. Li dir mwa koumsa, alonz twa. E ler li mas mwa, mo gagn douler. Kan nou pe koz enn maser profesionel, nou pe koz maser la bizin aplik douler pou kapav tir douler. Sa pe konpran la? E ou kone ki mo anvi fer, ler bann la pe mas mo lipie pou tir sa douler la, mo anvi, mo dir li, "Ok, mo korek, mo korek, ase, ase." Personn pa kontan douler. To ledan fer mal, to gagn douler. Ler to al kot dantis, li prezant twa enn pikir, to pa le. Kisannla ki kontan al kot dantis, lev to lame. Tou dimoun ki kontan al kot dantis, lev zot lame. Se bann pep onet dan set legliz. Segner beni zot pou zot lintegrite. Personn pa kontan al kot dantis, me parfwa, lanatir fors twa pou al kot enn dantis. E ler to al kot dantis la, to dir li koumsa, to ledan fer mal. Li dir twa, "Ok, lakel ledan sa?" E kouma tous li, to kriye, "Aw!" To pa kontan douler. Douler, li pa dan mwa e dan twa pou nou kontan li. Me selman douler kapav sanz nou lavi. Swiv mwa bien, hein? Lerla li montre twa enn pikir, kouma to trouv sa pikir la, e mo res bet. Eskiz mwa, avek tou le respe ki mo dwa ou, frer e ser, pikir pou met dan lebra e ayer, pli tipti ki pou met pikir pou met dan labous. Ou deza trouv bann pikir dantis? Ou pa kot dantis? Right? Pikir pou met dan lebra e ayer. Li paret pli tipti. Pourtan to lekor pli gro ki to ledan. E mwa, enn fwa, dan 5 minit, mo ti bizin fer sis pikir dan mo labous. Lor katriem, mo pa santi nanye, me mo ti bizin fer sis pikir dan mo labous. Me sa pikir la, li pou fer mwa dibien, pou kapav retir sa dimal la. Nou apel sa faz de brizman. Tann mwa bien pou tou se ki pa tro swiv laparol de Die. Swiv mwa bien. Kan mo dir twa ki Bondie pou briz twa, e Bondie pou briz twa, pou fasonn twa, hein. Kan mo dir twa li pou fer sa, Bondie pa pou avoy maladi lor twa, li pa pou avoy malediksion lor twa, me selman Bondie pou koriz twa atraver so parol. Sa kapav dir amen. Bondie pou koriz twa atraver so parol. E ena dimoun dir koumsa, "Be Die, li enn Die damour." Wi, li enn Die damour, akoz li kontan twa ki li pou koriz twa. Amen. Akoz li kontan twa ki li pou koriz twa. Kifer mo koriz mo zanfan? Parski mo kontan li, mo anvi li arive, mo anvi li atenn so destine. Kan mo ti tipti. Sa rapel kan mo ti tipti. Pou boukou parmi nou, se bien lontan sa. Si ou anvi arive ou pas ou lexame, ou bizin ena kwa? Disiplinn. Swiv mwa bien. Dan mo lepok, pa ti ena Nintendo Wii, pa ti ena Nintendo DS, pa ti ena iPad, pa ti ena ordinater. Dan mo lepok, ti ena enn larout, enn baton. Bate ale. Sa rapel sa lepok la? Miguel pa rapel sa lepok la. Ok. Deziem lepok ki mo rapel, nou ti gagn enn ordinater, pa pou nou, pou mo kouzin, right? Atari. E li sinp, li ena enn baton la, enn baton la. Sa rapel sa? Lerla, touzour, on dirait tenis lor la, li ale toup, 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 toup. E to ale. Zis seki to kapav bouze, se lao anba. E pou boukou parmi nou, sa ti difisil. Dakor? Apre, lerla, mo al an Angleter. An Angleter, bann la sorti avek enn zwe, enn zwe dan lame, ki apel Donkey Kong, ki apel, mo apel sepa ki zafer, to enn starship, to bizin lager. Korek? Apre, lerla, nou evolie, nou gagn enn zwe ki apel Tetris. Sa rapel Tetris? Tetris, ou rapel? Ou bizin sanz bann blok la, met li bien, ainsi de suite. Telman mo'nn zwe sa, enn swar ler mo pe dormi, pe ale koumsa. Li ankor res dan mo imazinasion. Ok? Mintnan, sa se mo bann lepok de zwe. Pou mo reisi dan mo lexame, mo bizin aprann disiplinn mwa, pou ki kan bann lezot dimoun pe zwe, mwa mo bizin pe lir. Sa pe konpran la? Pou to reisi, pena disiplinn, pena reisit. Zot pe konpran ki mo pe dir la? Fer sanblan, mo dir koumsa, mo anvi vinn enn dimoun ki ena sis tablet. Mo ena enn pou linstan. Konpran mwa la, hein? Ou anvi vinn lom ki ena kwa? Misk. Ou anvi perdi pwa. Dimoun pe get mwa, mo sorti enn lot planet. Mwa, fer sanblan, mo anvi perdi pwa. Si mo anvi perdi pwa, ki mo bizin fer, frer e ser? Bizin ena disiplinn. Nespa? Mo dir, nespa? Tann mwa, mo donn twa enn lot mo kle ki inportan. Bondie pa beni to bann bon lintansion. Bondie beni to bann bon aksion. Tro boukou parmi nou ena bann bon lintansion. Mo ti ena lintansion perdi pwa. Mo ti ena sa lintansion, li gagn 3 an. Pa riy mwa, ou isi parey. Pena disiplinn, pena destine. Dir sa ansam avek mwa. Disiplinn, manifeste, destine. To anvi atenn to bi, mintnan ekout mwa bien. Nou ena trwa lennmi. Ekrir sa, trwa lennmi ki nou fer fas. Trwa ladverser. Nou tou konn premie ladverser la, parski nou abitie blam li, pov diab, tou kiksoz, lediab, lediab, lediab. Alor, ekrir ladverser la, limem premie an tet de lis, lediab. Tre bien. Se vre, il est l'adversaire. To deziem ladverser selman ki to ena pou fer fas, to deziem lennmi apar lediab, se le sistem de set mond. Mo donn twa enn lexanp. To anvi vinn enn milioner dan set mond la, dan sa lemond la, li atann sa vinn krap. Me sistem de laparol, li atann sa, pli to done, pli to resevwar. Kisannla to lennmi alor? Ena pe panse, bon, kisannla mo lennmi la? Laparol, lemond. Les mwa ed twa. Lemond, se to lennmi. Amen. Qui est le dieu de ce monde? Qui est le dieu de ce monde? Alor, tou so sistem mondin bizin vinn nou lennmi. Nou dan set mond, me nou pa de set mond. To trwaziem lennmi. Bien inportan sa trwaziem lennmi la. Si to anvi konn to trwaziem lennmi toutaler, mo konsey twa fer kiksoz. Al get twa dan laglas. To pou trouv to trwaziem lennmi. Nou apel sa lanatir sarnel. Kouma nou apel sa? Lanatir sarnel. Sa se trwaziem lennmi. Parfwa, noumem, nou vinn nou prop lennmi. Bann Amerikin dir, mo ena de personn ki sorti, ki an vwayaz de Lamerik a Lil Moris. Bann Amerikin dir, lorske zot pe lager, nou apel sa friendly fire. Kan zot touy zot prop dimoun dan zot prop kan. To kone komie ena friendly fire dan nou lakaz? To kone komie fwa nou touy nou prop zanfan pran bann move parol, nou prop epou, nou prop epouz pran bann move parol, nou prop lavenir. Par exanp, nou tann move kiksoz ki nou abitie dir, "Mwa, zame mo pou kapav, pov de mwa, mo'nn plin ar lavi. Si nek mwa, Bondie pran mwa aster la mem." Sa inn deza dir sa, pa lev to lame. Sa inn deza dir sa selman. Mo panse boukou dimoun inn deza dir sa, non? Mo'nn plin ar lavi. Ena dimoun, zot fer vizion. Kan zot mor, kisannla pou vinn get zot? Me kan to'nn mor, to pou trouve kisannla vinn to lanterman. Kan mo ti tipti, mo ti dir avek bann dimoun, "Si to vinn mo lanterman, mo vinn pou twa." Frer e ser, to pa pou kapav beni avek enn santiman de pitie. Tann mwa bien, to pa pou kapav reisi avek enn santiman de pitie. E souvan defwa, nou ena pitie pou noumem odedan de nou. Nou krwar si demin nou fer enn aksidan, ena boukou dimoun pans, si mo fer enn aksidan, lerla bann la pou vinn get mwa, si mo malad, lerla dimoun pou vinn get mwa. Parfwa, lerla nou apel maladi lor nou, malad vini, pou dimoun vinn get mwa, malad vini. Non, to pa kapav grandi e exele dan to lavi si to ena enn santiman de swa ki pa pir devan lizie de Die. To pe aprann kiksoz? An angle, nou apel sa self-pity. Ekrir, silvouple, tre inportan mintnan seki mo pe al dir, silvouple. Ekrir. Ekrir delivrans. Ekrir delivrans. Delivrans, li kapav arive enn sel kou, ouswa li kapav pran letan. Ena sertenn delivrans, li arive, baw! Lespri de Die pe manifeste, toutakou, enn dimoun priye pou twa, ouswa to pe resevwar laparol de Die, ouswa Lesintespri so lonksion manifeste, to delivre toutakou. Ena delivrans ki toutswit, ena delivrans ki pran letan, de faz. Ena ki toutswit, mo'nn gagn bann sertenn delivrans ki toutswit, ena